ngarangdagi kaukiba Kuki singi shutdown zomi paitena mawa loudre haina leak information amakak thamlakli medodi Purda shutdown tawgani haina UK NN laukthokpada paite zomi kanguna warol thamlakpagi translation thamlakli warol singadudi Pur town manungda hanagum sen taliba business tawriba amasung mahai loisang sing loina thong hangani kanagumba organization amana angang singi lairik tamliba amadi nomagi chara taliba singda apanba pirakano haina zomi paite kanguna warol thamlakre nakhoigi imung manungda nungaina dabadudi nakhoigi imung manungda sop tawnana ba hona jaw yum thangnaba singda matha sahalakano haina zomi paite ke maikai degi phongdok narakhibagi leak information amakha ke translation asunna thamlakle Indo-Myanmar border lakadaba singnaba khudamak thengnanaba sem sadana leigadabani haina DG na phongdokre Assam Rifles Inspector General Singe Conference Nahaldagi Silongki Light Quarter Labor Headquarters Director General Assam Rifles the Pangthokre Assam Rifles ki Director General Lieutenant General Vikas Lakherana Chair Loduna Pangthokhiba Conference aduda Formation Commander Singh Battalion Commander Singh amasung Headquarters DG AR amadi Formation Singh Staff Officer Singh sarugyakhe ngarang phawba chathakiba conference aduda Lieutenant General Vikas Lakherana force asina singnaba kayagi marakta professional conduct amadi ningthina mathau pangthokpagidamakta rank punamapu thagapa phongdokhe Indo-Myanmar border bu ningthina ngak senbagi maru oiba adu palladuna tungda lakadaba singnaba khudimmakkidamak AR na sem saduna leigadabani haikhe Assam Rifles Inspector General Conference 2025 aduda Assam Rifles ki capability amadi combat potential hengat hananabagi matangda khananainakhe Assam Rifles ki anoba generation weapon system amadi military ki khulai leinabagi roadmap am semba formation sing unit singi marakta best practicing amaga tanaba amasung force asigi mapung oina phagat hanaba honaba amasung lanmi singi training amasung skill development da aheno miyeng thambagi matangda kupna khanakhe Assam Rifles Inspector General Conference 2025 na commander singna force asigi combat potential operational preparedness administrative issues sing amasung human resource management kamari leinaba issues singi matangda kupna khananainabagi mafam pi ki haide Manipur da ing sikpa mahosagi phibam hanjilaklabra AR ga khuthongnabada Kuki lal hobomari sire loina AR ahumsu sokle hare UKNA amade AR kangu gangarang kap nagibagi makhataba update pijare May 3 2023 dagi Kuki job phurupna Manipur dagi separate administration pigadabani haibagi demand tawraduna phurup asige khulai paiba terrorist singna akanba lan satharakpadagi matamduda lairamba Manipur lengak resign tawhallaga president's rule chalairakpadagi state asida ing sikpa mahosagi phibam hanjilakle haina Home Minister Amit Shah phawbana phongdoraklingai gi cherakta Assam Rifles ka khuthongnabada Kuki underground organization amage kadarmari sire amana soklaga phare aduga Assam Rifles ki ahumsu soktuna military hospital da puduna laikana khre Makha tarakpada ngarang ayuk angan bapung mari rom tarakpada Churchandpur district takina nongsuplom da kilometer marphumuk lapna leiba duga henglap police station gina awanglom da kilometer kun khaktamak lapna leiba khanpi khulgi mafam amada thokibane thaudok thokiba mafam aduda Manipur amasung union lenga ka su tawnataba United Kuki National Army UKNA ki khusukhulai matik sana paiba cadre sing sangjafam loduna leire haibaki pawda nahan hingdagi hauraduna mafam aduda 37 Assam Rifles ki masing yamlaba parcent singna mafam adu tana changsen khibane AR parcent singna mafam adu yausilubada UG group asige cadre singna makhoi tamna nongmai kapa horakhibane masidagi nakalanigi marakta akanmo ongda pung amarop khuthongna khibane haide thaudo asida UKNA ki kadarmari siraga Assam Rifles ki maikai dana parcent ahum sokhe aduna lal haulob asige kadar amana nongmaina panduna sopadagi pharaga Churchandpur district hospital da laikana ki haide pausna makha taraduna hairibana thaudok thokpa matuda lal haulob asige afaba makalgi khusu kholai paiba kadar tara tare lom lerambani aduga 37 AR gi parcent singna mangjil thaduna changlabasu operation aduda 21 para regiment ki special commando parcent singna sumateng pangki haide amarom da ngarang gi thaudok ta leikidraba UKNA gi kadar mari gi hakchang sing leiron chanduna aroiba mathau mangam pangthoktreba phawba ngarang ahing nongyai hauraduna Churchandpur district ta total shutdown gi khongjang sankhre adumona ma khongjang asida water supply analai media amasung leiron chanbagi thorom saruk yagadaba CSO leader singidi komthokani haide
Torbung Bangla amasung Torbung Waikuroki Miyosing Masa Masagi Mayum the Sanbu Yadriba Pawa Yum Sabika no Haina Tamlakre Lengak na Torbung GP Ward number 6 ki Torbung Bangla amasung Torbung Waikurok Haidaba Khongjang ani asigi Yum Sanabagi order PMAY gi Makada Tokuna beneficiary singi Aadhaar card amadi bank ki warol Pikalaknaba video na Kangalakiba adu Pi Bangam Kiroi amasung Kul anigi Miyosing na Masa Masagi Yum the Sangba Yadriba Pawadi Yum Sabiga no Haina Torbung Bangla Waikurok Victim Committee ki Secretary Loitongbam Sursana Phongdokre Press Club ta Pangthokpa Pau ki Mifam da Mahana Makata duna hai Kumja 2023 ki May 3 dagi ngasi Pawwa Isagi Inkhol Uba Phangdana Leire Sairak Sida Lengak na PMAY gi Housing Scheme gi Makada Yum Sabigani Yum Sanabagi damak Aadhaar card amadi bank account ki warol sing pirau haina video gi khothang da phongdorokpa si Victim Committee na miyamga punna khanaraba matungda tangdu leitana yum da changba yadreba phawbadi document amata pithok loisi haiba warep lore hojik relief camp ta leiriba IDP singna masa masa gi yum da changba yare haiba matamda lengak na pifam thokpa PMAY gi housing scheme gi kanaba natraga lengak na pirak khudong chaba khudimak taramna okane hojik khone yum da changba yadaba talak sida yum sana bani haiduna Aadhaar card na chingba pirau haiba si yaningde lengak na athubada miyeng changlaga Torbung ward number 6 ki leiriba yum saurak na chani kunthra mangarong asigi yum sarol asi aikoine yum changba yarba matamda pibiyo madu natrabadi documents sing pisinba ngamloi karigumba lengak ki maikaidagi akanba pressure piraklagadi IDP singna makhal makha kiagi khongjang sangsilakpa yai jingmi singna maikai marida koisinduna leiriba maitei khulasida tangdu leitaba phibam leire changba yare haina thajaba thamdriba phawba lengak ki khudong chaba si lauroi haikhe Kumbi Sigi Maroiba Lambi Sing Semjindriba Pawba Matam Kaktana Tinjinba Hokre Asat Awong Singa Mukna Krehare Kumbi Sigi Maru Oiriba Tongan Lambi Sing Kumbi Dagi Wangu Taba Kumbi Dagi Ithai Chatpa Lambi Amade Kumbi Dagi Ungamen Taraga Thanga Sigi Nomai Khong Khordak Satkiba Lambi Sing Asilenga Kamari Leinaba Singna Semjindriba Pawba Khunja Singna Ngarang Dagi Matam Kaktana Tinjinba Hokre Lambi Asida Gari Thoduna Lakpa Miyoi Singa Lambi Thingliba Kangpuga Ngarang Khana Chainaba Thodok Thoktuna Aso Apan Yaukre Hadi Maroiba Lambi Sing Thinkibana Maram Oiduna Intervillage Passenger Service Sing Nomai Khong Khordak Ithak Kumbi amadi Wangu dagi Imphal tamna chatpa sing amata chana khidre masida natna Kumbi kaithel kana khidabaga loinana dukan sing su thong hangna khidre adumapu athingba sina essential service sing ana ayek lining laisolga mari lenaba luhong kaihongba amadi lau singu buga mari lenaba sing komthoki amadi school college chatpa sing dadi lambi thingbagi khongjang aduna konsin khide ngarang dagi chathakiba lambi thingbagi khongjang duda saruk yakhibi Kumbi dagi maina paibi ohengbam anita na phongdokhibada lambi sing asi nahan phawbugi manungda ningthina semjinbidrabadi maikai asomgi khonja singna matam kaktana lambi thingbagi khongjang sangsinggani haina mangjawnana khanghankhiba laikhrabani Kumbi Sigi oina maroiba lambi sing matam kiyagi mamangdagi hanna yengbidana lakpadagi Sigi miyamna haifam khangdana awaba mayoknaduna laklei nungsa saba matamdana uphul hauba aduga nong suragana leikhom thoktuna chathok chachinda khudong chadaba kaya mayoknari miyamna thengnariba khudong chadaba sing asagi matangda mari lenaba singda kyarak hanna waka thanga khrei adubu miyamna hek haijarubada nung khara laiba khara chairaga makha taba thabakti paikhat pidana laklei mana makha tana haikibada lambi phatabana maram oiduna school challiba angang sing amadi ana ayek yaurokpada asuki matik khudong chadaba mayaknare masina maram oiduna lamdam asugi mena paibi singna mamang thagi 38 da lambi si semjinbinaba mari leinaba singda matam thakibani mena paibi singna thakiba matam sing naha November ahum phawbani haina media singi khuthangda mangjawnana phongdokhiba laikhrabani adubu mari leinaba singna tabiraktabadagi ngarangdagi hauna maikai asunggi miyamna lambi singsi semjindriba phawba matam kaktana thingbagi khongjang sing sangsilakpani khongjang sida miyamna su pateng pangbiyo haikhi ex MLA Aribam Bimola laikhidrei Kumja 1967 the Manipur State Territorial Assembly that nominated member MLA Oiramba Imphal East District ki Laifam Khunaudagi Aribam Bimola Devi masage anaba amana maram oiraga laikhidrei November 13 ta lebak sinba thungna protest tawgadawri
Modi lengaki thausilgi mayokta trade union singna thasigi kunga taruk phawba lebak sinba thongna protest sangsilagani haina All India Trade Union Congress Manipur State Committee ki serol amana hairi BJP na lusingba Narendra Modi na Prime Minister oirakiba kumja 2014 dagi lebaki gross domestic product ki sangsat wanghanbata sauna mateng pangleba sinmi singbu corporate mapu kharagi makhada araiba minaigumna sizinaba sinmi singi ngaklo oiriba maru oiriba labor law kaya semdok semjin tawduna sinmi singbu laknab leptri Constitution piba kanglon makhada Indian Labour Conference makhada takiba warep singi mathakta onthok naba honabada natana haukiba sahi taramathoi asida Indian Labour Conference pangthok khidre thawng asi sinmi singbu phongno singna bani haina All India Trade Union Congress Manipur State Committee na lawdaba ngamde haina zero asina hairi ILO na piba guideline gi makhada Qatar gi Davos da pangthok leba Second World Summit Social Development asida member lebak singi employees amade trade union gi lusing basing soidana saruk yahangadabani yamna maru oriba summit asigi Indian delegates sing khannaba CTU gi lusing basing na haukiba July 13 da Union Labor and Employment Minister da aiba serol ama thaduna mangjongna na khangan khiba laikhrabasu Namsenduna thamkibadagi Second World Summit for Social Development ta leba asigi trade union group natraga employees amata saruk yahan khidabasi sengna Indian working class movement sihannaba thaurang lakpa oiragasu AITUC ga khusamnariba Central Trade Union Organization tararomna Narendra Modi lengaki longmi sinmi singi thausul gi bayokta lakliba November 13 phawba nationwide protest tawnaba sem sare hairi Pung ni punipan gi manungda ticket cancel tawba natraga semdok sadokpada ahenbar charge laholaro hari Directorate General of Civil Aviation DGCA na leba asigi flight singi ticket refund ki chana kalon sing semdok sadoktuna passenger singna booking tawkiba flight ticket pung ni punipan gi manungda cancel tawba natraga mokhoina chatkadaba mafam adu ticket adugi khuthangda semdok sadokpada ahenbar charge sing laudana ba khongthang lokhat khre hari DGCA na makhata na phongdokibada karigoba passenger singna makhoigi ticket sing adu travel agent portal na singbu singdagi kakkiba tarabasu haiba ticket sing adugi refund gi thodang khodimak airline sing na pugadabani airline sing na passenger sing gi refund gi process adu working day 21 gi manungda lotion na bohonagadabani haiki flight sing gi ticket refund gi chana kanglon sing semdok sadokibase handak ticket refund sing gi matangda miyam na pungning nungnangba masung refund phangdabagi dungai tabakya phongdok narakraba matungdani adubu haiba khudong chaba singsi domestic flight gi oina departure numit marini da ngairapakanda amade international flight kina numit 13 ni khakta ngairapakanda airline website gi book tawba ticket singi oina di phangloi hari karigumba ticket book tawkhibadagi pung nipunipan hendokiba tarabadi khudong chaba si phangloi amasung mathau taba cancel tawbagi fee sing adumak thigadabani hari Himalaya dagi ningkhairakpa unna base camp ta leiba singkaroi mapan hatkhre Himalaya dagi ningkhaiduna sentharakpa unna Nepal da leba base camp amada nansin khibadagi singkaroi mapan sikre amasung marina thiba khangtana leiri haina local officials singna phongdokkhre akanba nonglai nukset amana maram oiduna unsing adu ningkhairakpadagi Himalaya gi region aduda laibak thiba thawdo adu mayokna khibani hari Yalung Ripik ki base camp adu da miyam gi singkaroi mangana saba group amaga Nepal gi guide taraga mafam adu da thungkhibada khanghauduna akanba nonglai nukset silakpadagi un mapak ningkhairakduna miyoiba sing adu hatkhibani haina singdol adu da laidiba Dolakhat district ki police chief Jan Kumar Mahato na phongdorakhe laibak thiraba thawdo adu da miyoi mari thiba khangdana laikhibaga loinana mari amasu aswapan nangkhe hairi mafam adu gi ising nungsit ki phibam khudong chadabana maram oiduna mi thiba gi thabaksu chauna singnaba ama mayokna ki hari Military junta na Arakan Army gi mathakta bombing yauna akanamong da attack sathaba haukhre Arakan Army kuntra gi mathakta side hade sahi asigi December 19 da Myanmar da election pangthokadoriba asigi mangoina na military junta ge operation hena kankhatkre military junta ge satminariba political party singsumi khalasda chauna mai paknaba akanba campaign sathaba haukhre military junta na paksana operation sathaba sinamaram oiraga pro democracy rebel group ke miyo kyasu junta army the left na surrender tawba haure haukiba October 18 dagi hauna military junta na India gi Mizoram amasung Bangladesh ka thangnana lairiba Myanmar gi Rakhine state ta operate tawriba rebel group ama oiriba Arakan army na operate tawriba Rathedau Ponagyun Paukato
Kiao Kaphiu Amasung Sitawegi areas in the drone bombing yauna warplane naval vessel amasung artillery sizinaduna akanamong the attack sathaba hokre attack asida hojuk phawbada Arakan army ki kedar kuntragani thoi shire kya amana aso pandang lehadi Arakan army asi Myanmar National Democratic Alliance army amasung Tang National Liberation ka punna satminariba Brotherhood Alliance ki kangbu amane hariba alliance asina operation listing amaga somna kunga taret ki makhada military junta ki mathakta chatharkiba operation da China Myanmar gi maru oiba route sing yauna Northern San State ki saruk ayamba khudum chankrabane adubu handak te kui dana Chinese government na military junta gi maikai da phong na leptuna Myanmar gi mafam kya da paksana operation chathaba horakibane Chinese government gi pressure da gi military junta gi mathakta lan hauramba Myanmar National Democratic Alliance Army amasung Tang National Liberation Army haiba rival group ani aside sahi asige April amasung October gi aroiba sarukta military junta ga ceasefire agreement sign tawna kibadagi nongmai kapna ba lepkhre masigi khudong saba asilawrog military junta gi maikai dagi Arakan army yauna atopa rival group singi mathakta paksana attack ase satharaki bani hairi Arakan army na Rakhine state ki ayamba saruk ase hauji control tawribani adubu military junta gi maikai dagi China gi major project ya paikhaliba maru oina deep sea port amade Yunnan province phawu tingadaba oil and gas pipeline terminal gi thabak ya paikhaliba Kiao Kaphiu township yauna Sitaway amasung state capital asi loksinaba yamna kan honari haide mara asida Arakan army gi maikai dagi military junta na Rakhine state ki mafam kya da air strike amadi drone bombing yauna sathaba military offensive ta haujuk phawu da mioi kungi maya da side kaya amana aso pandang le hana claim tawkhre loinana military junta na sathariba ka henba thong sing asida international human rights body singna miyeng sang na baso appeal tawrak le haide